Gine úsle fáilte go dtí Greann As Gaeilge. Bhfuil si bhréag gáire As Gaeilge? Tá. Nílas agam chuna sa gáiríonn tú As Gaeilge. Dúirt mé an bhfuil si bhréag gáire As Gaeilge? Má sé de hell, fáilte go dtí an státe an feartí gcomhairníthe. Ger Staunton. Gur maith bhí sé sin meise, just an sin. Táid Géanamh seo, nílas agam cad atá bhd Géanamh, ach táid Géanamh seo, Tásní sé inis. Bhfuil si beag an nervhíiseach ag smíanamh an tuigi mé aon rud. Ná bí tú bortha, tá muid ag smíanamh an rud céine. So, seo an chéad ihe lán Gaeilge Greann riomh Castlebar, so tá muid beag an broadú lá sin. Agus anar mór dhéanamh anar comhair ceannaí mé gansa nua inniu, gansaí glas. Sin an caiid an Gaeilge fáin ihe gansaí glas, scamal sa spéir, so ná bí ro bortha, Nor a cur an Linenhall Arts an seach na seáte agus fi si mar an bhfuil Gaeilge agat a métún an seo Gaeilge dhéanamh bhí mis mar ón níl sagam an bhfuil me Gaeilge ceart go leor I go seo agus bhí si rá tá beidir go bhfuil beag an airgid I gceist. Agus dúirt mé lífa, lífa. Tá brána bhí tú ag breisiú sús an sin, ní ra mé an thu a clúistáil, lífa. An bhfuil an caiid an, bhfuil is ag gat ina cad atá mé ag rá. Níl si róir, níl me caiid an róir, ní béad a Duolingo wet inniu is story. Níl si rá an áir ach an bhfuil aine ag sí an sin ag rá, shit, I thought this was going to be in English. No. Tá gatain, tá sagad cad atá tú a déanamh, Tá fórsirí iontach agin díomhanacht, tá cuid den na fórsirí is fearr sa tír trí Gaeilge agin. Agus nó tá mé mágad tá siad na fórsirí is fearr sa tír. Agus tá w.Ger agin, tá Angolo agin, tá Áine Gallagher agin. Tá si seo beag an áit, mar tá mé go ól fin le an chéad riomh. Sin an fáib nó tá tú ag déanamh gig I Gallery Alín, Jig an á tá sin Guinness, éon áit eile beag sin Guinness. Bhí méid déanamh seo I Sasanna le déanaí agus bhí mé ag iarr Guinness ná déana sin, ná ceanna Guinness I Sasanna, stupid. A rinne mé rénos, right? Agus mé seach ná seo agus tháinig mé fearr agus bhí caiid an bhí cuma beag an Mayo aige. Bhí an cean just tiny bit romór. Bhí agus bhí mé sin an fearr. Tá is aige an bhfuil an Guinness go maiid an seo. So hui mé súsca agus bhí mé chuna stá an Guinness an bhfuil an Guinness go maiid an seo. Agus dúirt sé rud, just rud just cá sé mé nóair dúirt sé seo dom. Féach sé I mai agus dúirt sé, well, idir a héin agus dé, níl sé rud donna. Agus tá sé deachar, nóir tá tú I London agus áitina mar se, tá sé deachar, tá dána gahrú an méid sin, go orintanta déanam sé botún, mar timpiste. Bhí mé, nóir bhí mé I London, bhí mé beag an cineoch, beag an racist, ach mar timpiste. An dhearna tú é seo riomh. Just mar timpiste, níl tú cineoch, ach orintanta tá beag an timpiste, right? Rinne mé seo, agus betosan an Einsin stom bhfuil sé chníoch nó nach bhfuil, right? Bhí mé tíomh muid bíalinn agus bíalinn tílanach, Thai restaurant, bíalinn tílanach. Bhí mé ag seasamh tíomh muid agus bhí mé ag léamh an bíachlór ón stráid. Agus nóir bhí mé ag léamh an bíachlór, bhí ban tílanach, right? Ban ó Thailand, agus bhí si ag seasamh ag an doras, agus bhí si ag coughed back.
agus dúirt sí lom, má tá tú ag smíanamh teach de stehan seo, tá bí an way. Agus dúirt mi se, an bhfuil tosa just ag rá seo mar oibríonn tú an seo. Agus dúirt sí, cén fá ceapann tú go oibríonn me an seo. Agus bhí mi se mar, fuck. No. Caim is smíanamh níos mór rudí mar sin, shit. Níl sé sin fear, God. Right, agus bhí me bórtha, le an ihe ar fád bhí me bórtha, ach an lá ina dhé sin, bhí me ag siúil síos an stráid. An stráid céine, agus bhí me ag seasamh os cór an bíalinn céine, tháinig me istí ag obair. Bhí me sé ceapan, sin granmhair, an dhéanaan sí sin le haid gach tuairis, like sin cliste. Agus bhí me chun, like, cap mis granmhair sin granmhair. Agus sochrí me ag ghuil me gan dul across agus be me tá me chun leit little fist bump a thuirtí chun rá sin granmhair, oibríonn tú an seo. So rinne me sin hu mine trasan an stráid agus rinne me mar seo, oibríonn tú an seo. Ban difriúil, bhí sí ban difriúil. Yeah. Now, béidir go ceapan tú go bhfuil sé sin beag an cineoch, ach má smíanann tú sin just ban a bhí ag obair, agus tháinig an beardó seo trasna an bóthir chun rá oibríonn tú an seo. Agus bhí sí mar, bhí is agam, gur má agat ach bhí is agam. An bhfuil w..Ger le haid an chéad fórseoir an ihe? An bhfuil w..Ger go leor fiúma dhéanamh sa seomra le an chéad fórseoir an ihe. Má sé de heile a gcuine ús le curtha lábhair le chéile agus Jim fiúm le haid. Julie J. Well, hello, Castlebar. Conna sa hámid an ocht? Ofan mi go má? Ar aus ar fad hom ar bís bhain sa ifar downta nocht. Is mis a Julie J. Agus is as curtha cuoine mé hom ag marachtan te curtha cuoine I láthir na Foras. So tusk bhfuil sé cóí bhad hom ag fannachtan Airbnb an ocht. Agus hom ar bís is brálam Airbnb. An mathlin Airbnbs, guys? Well, payrod fuamsa is mathlumsa Airbnb ach is bra lema fear céile Airbnbs. How sé Harvard tócalóha. Ma arcéile ach sí seans go bhfuil aithne go bhéir. Nadidir an fécin aontain an sa ar an Tommy Tiernan show? Okay, níl an post le Tommy Tiernan. Broner, I'll compost a Fred. How she size mar fear an tír and show. Okay, back off. No, agus is brála Fred Airbnbs. Agus cúpla seachtaine hin bhí sé gigáil taulis in London I Sasna. Agus who's gotí airport Kiri chun é a bhálún ar tháinig sé ar nas. Agus an céad ceist chus ar ná wela storín chuna sa bhí an Airbnb. Agus cos sé orm agus dúirt sé Julie. Fan go gluisin tú. An túnéir, Martin, Tá culp cathracha I garach an Shannon coma, agus tá allergy penicillin aige leis. Agus bhí mi se rá Fred, conna sa bhfuil an méid sa ólas agat únéir an arasán. Agus dúirt sin am Julie, well, nuair rainan tú labala duine éigent, tágan tú ar an ólas go hand tappa gur fad. An tarna cúis go bhfuilm ar bís a bheith bhór downta nucht ná nílam ag abala I curna gasúir ina colla. Aontain eile so le clown le gasúir? Níl aontain an so le gasúir. Cadtáid tarlúnt I gúnta Mayo. Okay, 5 olmhór. Aontain an so le gasúir? Okay, didn't Obert. Anna, cut us on him did? Mayo, okay, right. Conna sa han tish mahortic dul. Gama, okay. Anna, misha gahana shigan tish mahortic. Anvil tosa, Neil tosa strackle ter curbe. Oh, sing it, sister. Yeah, no, take him this. Hoshi Harva Dakar na Hoshi Niaslu. Na well. Harva Dakar na Hoshi Niasoiga. August, now, listen. No big Dolamuart. Is Matlum Macassor. Okay, Hom Harva Tokaloha. Oh, Bean she Dakar. Not me and Moya. Bean she Annie Yakar. Fat August Neela Johand
Macán tucht faoi seo. Like, ní bhíon tuismóirí caint go hunrach mar dheallar. Sin an fá, go raibh Áine Ealaíon cúpla mío hen. Una an daunarm, nuair dúirt in éigen tlum go díreach moia. Dúirt si, Julie, dá mbeadh an seansa gom dul siar, nádar an dhéanthain é a ríist. Yeah. Ceapam gur bé an clown sin an botún is mó a dhéanas riamh. Yeah. Agus, bhí mis like, okay, tuigim gur bé de bhreithlám am, ach, ní hé seo an áit ná an taim. Okay, túair seautam dá mar rud é greibh tú timpeall le linn na huchtódaí, le linn na 80s. Okay, cúpla breigeadóirí sa seo mar ceapam. Cúpla breigeadóirí ach chun cluiche son imirthe Greann Gaelige, so ná bí bor faoi. Okay, right, túair seautam mar a raibh tú timpeall le linn na huchtódaí. Aon duine? Okay, right, láfa suas na daoine nach raibh tí... What? Féachana! Stop. Cad is anam dit? Kate. Okay, Kate. Céin blian in a rug tú, Kate. Rugú mé sa blian nídí nócha cuaig. Nócha cuaig, Kate, no! Agus bhímar élig ag buinsolta san ihe. Oh! Míle nídí nócha cuaig. Now, nílam chun spoca as, Kate. Okay, nílam chun spoca as. An tain rud a tíirthaigh mé leat no. Buinsolta san idir blian. Really fine tú amach cad a currn tú isteach. Sin le a bhán, a thuirann dit. Ach, no, nílam cumag a bhuaid, Kate. An uaireanta chum ceist ar daoine sa lucht féachana céim blian in a rug acu. Mar nádar an dhéanaan aontainna sa leanúntar mar Instagram. But muna dhéanaan tú leanúntar ar Instagram, sean snafhfuil se seo feisce go. Tá sé fós thuas ar an grid agam. Okay, so má haon tú siar go siar, mí mórta fihid. Sais ag tús COVID. Dien glanna amach ar na cófraí sa kistin. Agus tháinig mé ar próca paprika. Agus an dáta abar riva a bhí air. No, 1990 nócha seacht. Yeah. Agus fós winnas úsáid as an paprika. Agus lads, ham fós an so. So muna dógan sibh ein rodella ón seo, just cuinig, le dátaí abar riva, ní leonach just túram dina éigen tella, So just den payroll this matlat leis. An as Mayo mid? Okay, gatain an so. Ain't okay. Oh, Anava, Maya reached. Anava, Maya aberlum. So, níl tú as Mayo. Dúna náil. Oh, gahán ar fad. Anava, agus céin fág bhfuil tú an so nucht, an bhfuil tú marachtan tú Mayo? Ag chur Milan ar an fear so. Hello, an bhfuil sibh le céile? Anava, post le céile cata sanam ditse? Mortín, Anava, agus céin coáta sa an bhfuil sibh post a Maya? Le fada. Maya's like over it. Okay. Actually, is matla Mayo mar bhí me iad in a gord, fató, bhí sé in a gord I Mayo, na bliantó hen. Agus hatan sé go mór leis. Ceapam seans actually greibh sin sói gaslan bara. Ach, an nó sa bhí aige agus ag na górdaí eile. So, kind of dairig siad ile gas beidir fihid blian ó hen. Agus beidir 10 blian ó hen, hosnig siad ar an nóseo. So, gach mí na nulig, okay, huig siad ilig harnas gotí cúnta Mayo, so gahar na mart nu Castlebar bara. Agus an rud a dhéanamh siad gach blian ná, raig siad brunner, huig siad ruig ragarna, 12 pubs mar derfa. Agus bhí sean nó sa bhí á dhéanamh co, like, right blianta. Agus an son an rud a thorla ná, scéal Harveh Brónach, actually. An blian déirnach a dhéan siad an 12 pubs seo. Bhí siad I gúnta Mayo, an so, ní gaslan bara nu, gahar na mart, ní cuinnum an balla bhí gist, ach in sa tarna pub iver dó. Fuair dlú a carad, miad, boss, yeah. Bhúil taim credo, dír can acla an bar. Agus bhí sé Harveh Dakar gach duine go. Ach bhí sé níos dacra muiad ach go hórd, mar be eisian an duine a bhí an fear sa
a húmper go dtína de pub eile. Yeah. Nolig dachar bhí ann, do gach duine. Lads, bhain is anasoltá sin, más rud é go bhfuil sibh mar lurig, beg mé Instagram ag Julie J Comedy agus hámar Twitter cumá ag Leo Franker. So bí dag bhálinn, gur mína amach go guys, bhí sibh go hálan, gur mína! Julie J got duine. And when we saw Lánach the Rye, leis an céad féisiúr Cumad an bula bus sin, Ger Martin Angolo. Constatáisih. Is fúil na gig seo. As clochta le Gaeilge agus Gaeilgóirí, an slua is massa I Ger comedy. Mar dhéol na heckles áonn tú, you know? I gcóí tá sí cartúcán I Ger gachrid. Tá mé as clochta le Gaeilge, tá mé chun cartúcán all faoi mó, you know, mis ag déanamh éir tá mó caníla go úsáid. As spéirle na heckles áonn tú as spéirle, tá carcolór, you know, you're shit, carcolór. Is féidir le oberle sin, you know. As Gaeilge cartúcán, tá sibh basically ará, níl tusa it now é seo a dhéanamh. Níl me now an oberle sin, tá sé aní as chun a bheith an seo. Ach tá mé dtíire go seo Ger narigid agus na mná áonn tú. Na mná bhfuil Gaeilgóirí tá siad na mná is éascas an tír. Agus sin joke, no. Tá mé súsa seo. No. Bula bus mór go Ger Staunton, actually. Áine as chun a bheith an seo únas go fecinn sé go bhfuil Ger cardúil le feirgneamh agus an tain ní hiige mé sin, you know, an Gaeilge Ger black man tá sé feirgneamh. Tá sé cosúla sais cód I Gaeilgóirs. Ceap me sibh nach tuigim go bhfuil sibh caint fuam. You know, ag tuairt amach is fuil an feirgneamh sin. Mi sé rá, mise. No, tá mé caint faoin na Smurfs, you know. Atch. Yeah. Okay, you know, currently ní ceisna arm faoi, you know, racism in Éireann léonnta seo, agus caig mé rá, tá sé difriúil inis, you know. Tá racism in Éireann inis, tá sé anna inclusive. You know? Mar hampla, an óir dearnach rinne mé gig limnach, dúirlumm chun fuck off arás go dtí bailí clia. Anna yes. Yeah, ach, you know, ní ceapan go bhfuil, tá mé as bailí clia, ach náig tháinig mo clown as tíomh mit Éireann, tágann siad as belfirste. Agus, yeah, tá cúpla jokes agam, agus, ní ceapan go bhfuil racism, you know, ródonna, you know, ceapan go brand sé cá bhfuil tú, you know. Like, an át, nó tá tú an át, you know, níosú fása an át is cumlaat faoin racism, you know. Dá mé mar hampla, dá mé in Athlone, right? Agus tháinig racist cum in Athlone, agus dearann sé lom, ní bhain an tusa an seo. You know, tugam mé sin mar mulla, you know. Mí sé freic table, yeah, ní bhain an aonad an seo, you know. Tá sé éasca jokes I dhéanamh faoi Athlone, so tá mé chun níos mó dhéanamh. You know, San Afric, tugann siad airgid go dtí páistí in Athlone. Conna sa bhfuil siad a gcónaí an sin, you know. Ach, come on. Agus, no, san tíir seo, an rud is massa a Harlaíonn dom ná leagan daoine lábha mar grúig. Seo an rud is massa. Cos mar grúig tá sé fada inis. Aní as nach bhfuil sé, daoine stán mar grúig inis, yeah. De an ná bíonn sé ná bhfuil ar meisce, you know. Le mére lán le gin bán dearrig. An rud is massa. Agus tá ag stán mar grúig inis, má tú a géirí, cur lábhair, come on. Yeah, come on, trust you, come on. See, she's your racist. Could it? Díreach dúirt mé. Tá na Camry a gcuin níl tú chun obair a rís, sin é. Cancelled. No. Tá still gom níl tú racist. Ach, no. Tá ma grúig an na tábhachta dom inis mar tá sé an tainrad a bhfuil I gobar dom. Tá mé ró rawer inis, tá mé as fásach, you know. Tá mé gcónaí a gáil, sin an fáib, gcónaí a gáil, agus, you know, tá mé an puinte inis,
nor ecum ban le crackan ban, e cohav guna dove. E goni tom ex of, oh, bravallum Guinness inish. Anna Casula Guinness, you know. Agus tatni in Guinness lum, you know, Ola Milan Guinness, agus, Tom egan pointe, Dana Milan shows a body all clear, agus feidlum shula stock at ein pub, agus nod a hort gedi an barman, agus swim Guinness, yeah, rouse, right? Ag she diffrule I Castlebar, right? To their Tommy a Castlebar, time gedi Mick Burns, right? Curm nod gedi Mick, right? Fine Guinness, ag goni she again a verucht fiol atch a horchum. An or Derek vi me a Mick Burns, Torme nod, for me McGuinness, agus so say raw black pudding. Near Vissigum and will say Gary black pudding a hortum, no on revision, last anum a via get dumsa. Black pudding, you know. Okay, Tommy go, yeah, go on you go, like somebody. Could to about Neilm sport show, you know. Tommy a verucht, you know, Tommy, what's he made of dornáíocht, you know. Tatni in dornáíocht lum, mar tatni in hugs lum. So she intains sport nach will, it's fatal at hugs and lar. You ain't cashna. It's you know, lar clihe snooker. Eurovision Gert, yeah. And it's tiny and Donald fresh and mar nor not will face ogum fecum Kasula Muhammad Ali if he George Foreman. Chin. Yeah. So so be low leshkill freshen, you know. To my Aaron Iderlane constantly, you know, got in Aaron Iderlane. That's your waistcoat. That's your the phone, you know. So the Aaron Iderlane agus Cohan on gná dinner on man dinner. Cara Orson lay ag ferkent Aaron phone. Yeah. Then moderation Cohan she Cara Orson lay ag ferkent Aaron phone. Agus I say on a brownuk mar ta direct landline aki. Cara or just ag stana. Too fast, you know. Yeah. And what I know, goni be mig tashtel, it's another shot, goni tashtel, agus goni a gettled, you know, be mig goni a gettled the Ryanair, right? Agus, you know, marta she the ser. Agus, neilum contorta mock go gidi fui Ryanair, mar, you know, Mayo and Ari, he fade la torta mock, that she co ser, you know. Neilum, no, Tommy she cough €10 con ettelt gidi stasna, you know. Tommy she made of, oh, well, Misha Tiva stick the netlon. You know, ta here to my lawn saucer. This is in law, a tort bus, river, you know, hosting me the gettles, you know, the Michelin lawn saucer. Like it's been a tort to mock, oh, the Ryanair, or in a race, you know, you land in the art me cart. Do you cough €10? Con ettelt. Yeah, ta Misha song, it's been Misha Gimmery and Marie Misha Ryanair roulette. Right? So if I'm, if I'm ticket condol get the art ufasuk, I'll just tell me, you know, so it's hoping near me condol, you know. Better not make me the now and dulgady at loan. It's coming. Okay. I'll just cat me. Basically, go can create a curler shop. My career. Shouldn't the jokes the cat me. Ni beg she'd you know mock galore on show. Can to be truthful? Can have fear? What cared what? Fear knock. Can have fear knock right? You know, Dibrig. Rinne me na joke show Hannah agus Dibrig sheet so one of Wilshire big goira Neil and Fly big talked on stature. So couple of jokes agus Tommy kun cricket curler show. So if he make lave on law Daranock lave lower go tatni and fair will don Sherrock lemonon lay into show. Yeah, tatni and fair will don Sherrock lemonon lay into show. Agus we make lave shin nor we make tomant. Yeah. Yeah, Neil licensing them. That's on it on Sherrock. U fásach nach will she nor tá to exupadorach le a maher. Agus Darren she that Montreal shot curry shot Montreal shot curry shot Agus cog to Aberley maher is fatal my condoms fain a canic. They should on level and they may rogue glond or these okay. It's far newer I'm sure may. On a new I'm sure. A goni tor a mulla gedi ban Teresh Ganes. Yeah. Ach degana Neil she the noun may a clutch and treat on Finog. Okay, she don't count as far. Okay. No, show eat okay, show. Gurmila also you know what? Mar Angolo got the
An bhfuil muid ré le Áine Gallagher an deir fear sure. Yeah, an bhfuil muid ré beag an fiúm a dhéanamh sa siomra. Curtha lábha le chéile buaile bus mór. Le an iontoch Áine Gallagher. Hi, Dave. Mushif Gama. Good. Oh, brilliant. So yeah, Áine sanam dom. Mushif Kjarkalor, lads. Cunis now, lads. Mashif. Yeah, no, vi may agree. Áine is sanam dom, right? Just egg on deuce. Degana, right, actually being intus erdini. Maar daarin may Áine, right? Because obviously degana daarin dini Áine. Maar toshi litrian mar angana like a father Ine. Agus like todini agoni ag cur an ceist like an bhfuil ein scéal ag buant leis an anam no like ein and actually is scéal ma mar you see sa bhliain ní ag 87, right? Yeah. Vi aithne ag me hismahori ag ban dar vanam Áine, right? Agus thug siad a hanam dom or chugam maar ag an aim sin thug she natural contraceptive advice dóibh. So sin misha, right? Yeah. Yeah, and like honestly, gurv míle mágwaibh as teacht amach agus tachiach do hort dun comedy bio, má siv, gurv míle, yeah. Ní dhéanaan. Like, do you know, on rud ná, right, I wouldn't do it myself, because just on rud ná, ní taithní an comedy lum. So anyway, look, Tommy done seo. So lano I made the right leis an comedy. Tommy beag on in nervishach. Mar okay, so anish Neil McGuelga roll off like Tom McGuelga níos fear, but just like husig me beidir ag feilm like deblian o hin. Agus ní riv sin ní raibh ein tahi agam ach tá is a gom gwyl sé Jacker, so tá sé beag on in Jacker na gigs as Gaeilge dhéanamh. But tá mé just is even lo me kaintle na dini sin ag feilm agus gan along winning because just derim igoni like togan sé agus sin an rud like that's kind of all that it is and like it's chuivan lum nor a husig me mar dúirt me depli no hin an rud is fear a rinne me chun Gaeilge aulam husig me ag immert pel le Gaeilge le fuan lawn Gaeilge, right? So an Irish-speaking football team. Agus bhí sé iontach mar bhí deis agam kind of immersion all san teanga. But obviously, ag an dús bhí sé just có dachar mar níor hiig mé focal a bhí daoine ag rá. Agus is dói, you see, like bhí sé kind of just có sciupi agus, you know, blah. And is dói ag an buinte sin nuair like husig mé ag immert pel. Ní raibh ein tahi agam like since on school, you know. And so nor a husig me actually ein rivishin a chula me Gaeilge beach beep rivan córa, you know. So just like he like just vi sé dachar a bheith ray, you know. Agus vi me an on córa a clistal trí hóra, you know. Riva vi dini ag tanú le fragra uam. So yeah, anyway, so just like glach sé you know, just took a bit of time. And taréis like gá blian. Vi me ag airig níos fear leis leihi agus vi níos mo winning agam I was a bit more confident agus husig me ag dul amach duna imachtaí sosialta agus chuig me gotí an na gradam ihe gradam, you know, the awards night. Yeah, thanks. Yeah. Reassurance is lovely. I love it. Yeah, I do. So anyway, so bhí mar ann agus cheap me go raibh mai Gaeilge níos fear ag an buinte sin. Ach, bhí uchtar a gcuin ag an mórt, agus, like, bhí gach duine ag caint, obviously, doníthe, agus níor hiig mé focal, a bhí daoine ag rá, agus just wochaig mé có donna, you know, just bhí kind of dímá orm agus gachrod, bhí broner, anyway, agus taréis an dinner, bhí mé mahí I éinear, agus tháinig Richie bhí aithne go mér, suastom agus he was like, oh, Áine, I'm will to Cercalor, and I was like, nah, just like Tom Gaeilge co luffa agus just I don't know, like tá sé co dachar agus just husig Richie ag rá, but ach Áine, like nuair atá tú a kaint lum
like one-on-one, nach bhfuil tú an éon gach rud a hiiscint. Agus dúirt me, yes, dói. And he said, agus nach bhfuil tú an éon gach rud a chur chun cín a bhfuil tú a géirí a rá. Agus I was like, yes, dói. And so dúirt sé, cílíonn sin go bhfuil tú lífa. You know, like, obviously, tá sé níos dechra nuair atá tú sa grúpa, no, like, athraíonn an co-text I gcónaí, ach, one-on-one, like, tá tú lífa, you know. Agus, ag an aim, bhí sé a chahabh a fáine ór, the gold fáine. When you're learning or when you're fluent, you get the gold one. So, thóg sé a fáine ór as, off him, as... Gurv magwif. Agus hug sé é dom. Yeah, I know. Yeah, and like is scale fearation anti nil meg maga, obviously, because no one's laughing, you know. No, but agus anyway, vi me an brodo as an féin agus mar a hórle sé gá seachtain ina dhia sin vi me ag dul go the oras an uchtaran. Ag búla le Michael D. Higgins, mar bhí me ag fáil an gasca, an gradam gasca. Yeah. So obviously, chap me ma fáine ór, right? Agus obviously nuair a chunach Michael D. Higgins thusig sé a caint As Gaeilge. Yeah. Agus obviously níor hiig me focail. A bhí Michael D. ag rá, you know? So look, cad atá mé ag rá. Tá mé ag rá. Má bhíonn tú ag feabhlam Gaeilge, okay? I think nuair a ecin Michael D. Higgins just le díma in his eye. Like, you know, when Michael D. looks at you with disappointment, like níl ein pointe níos low, isle, yeah, mar sin, you know? Agus chuchi mé a rash, okay? So is féidir linn, is féidir, yeah, live. So, sinné, agus tógann sé agus a lán tahi mar sin. Anyway, guys, yeah, gur míle mágóibh as teach amach. Is dói tómid beag nach chríicnathe. This is a mad idea. But an chríic nóí mé le joke. So will I? That's mad, isn't it? Oh my god. Okay. Actually, tá cúpla jokes angam, but seo é an rud an ceann is fear tá angam. Okay. Céin fá nach déan Mrs. Doyle go dtí an nuailtocht. An diggin gach duine? Does everyone understand? Don't be scared if you don't. Why does Mrs. Doyle not go to the Gaeltacht? Because of the ban on tea. Gurh míle mágóibh as teach gurh míle mágóibh as an Linenhall chun an imeachta cur siúil agus íhama. Áine Gallagher got duine. Sin áirithe an rá ige deasa got duine sósa gur míle maith as ag teach má. Ní rá sé seo éascaí ach bhí sibh sigahálan gur míle mágad as sin. Go mágad an Linenhall freisin obair aon tuchatha an ihe seo currá. Agus lehainú na faire agus na band Greann tháinig tú a nucht. Dús w.Ger. Agus an sin tháinig mar Angolo. Agus an sin tháinig mar Áine Gallagher. Agus is Ger Staunton, Ihuai, go mágad.